En okkur ekkert að vanbúnaði. Hingað kominn sjálfur Kristján Jóhannsson og hann ætlar að byrja því að flytja fyrir okkur Hamraborgina. Haldið ykkur fast. Kristján Jóhannsson, gerðu svo vel. Sæt. Takk að fyrir að bjóða mér. Já, takk fyrir komuna. Ég var nú að standa upp til að kyssa því ég vissi fengi tvo, svona á ítalska vinn. Það, málið. Heyrðu, þú fórst létt með þetta. Ertu í topp formi þessa dagana? Topp formi. Já, hvernig er þetta með Hamraborgin? Er þetta lag sem allir hetju tenur að verða að syngja? Nei. Nei, þetta er lag eiginlega bara að skrifa fyrir mig. Ég skil þig, já. Það er eitthvað mál. Já. Þá nú aðri verið að fykta við að syngja þetta, ekki? Jó, þeir eru að vera. Já. Þeir eru að vera því. Já. Þannig en þetta er svona, skulum segja, svona aðalsmerki mitt. Já. Hamraborgin. Hún er mjög vand með farin, hún er erfið í söng. Þar að segja, syngur hann í upprælulegri tónhæð. Svo náttúrulega hægt að var ég að því eitthvað til. En hún spannar við langt svið, breytt svið, bæði hátt og látt og síðan er textin frumandi, Davíð Stefánsson. Þannig að þetta skiptir máli hvernig hún er túlku líka. Já. Þetta er ekki bara
spurningum að syngja hana. Nei. Hvernig að vera komin heim? Eða kannski meira heim á Ítalíu nú orði? Já, það alltaf, ég kem alltaf heim. Já. Og þannig líður mér og þannig það og þannig á það að vera. En Þú ert að troðfylla tónleika hérna alla helgina? Jú, ég troðfyllti strax á fyrri og það bara örfáir miðar eftir á seinni sýningu. Þannig að ég mjög hamingjusöm með það mál. Heyrðu, þú ætlar að eyða jólunum með páfanum. Hvað ætlar nú að gefa jólunum sér Páli í jólagjöf? Veistu hvað ég ætla að gefa honum? Já. Ég ætla að gefa honum þá stór gjöf. Ég ætla að fara með börnum mín og kynna börnum mín fyrir páfanum. Já, það var nú vondi gaman fyrir þau líka. Já, ég ekki vaf það. Já. Ég held að það og veit að þetta verður mikil stund. Þú ert ekki kaþólskur það? Nei, en hérna, ég lít þannig á það. Nei, hvað þýr það? Nei, já, að því leitri til að ég lít á það að Guð almáttu sé einn og bara einn og hinn sanni, eini sanni. Þannig að ég lít þannig á það, þetta sé spurning bara um serimónjur og svo lítið öðruvísi túlkuna á sama dæmi raunverulega. Og hjá okkur er ekki protestant eða mótmælenda kirkja en við eigum aftur okkar kirkja á staðnum og Don Giuseppe okkar mikill vinur presturinn aðalpresturinn í kirkjunni er okkar vinur fjölskyldu vinur og hann hefur förum þangað, þá sjaldan við förum. Já, þú sagði börnin alltaf ekki að taka Sigurjónum með þig líka? Jú, fylgjum, að sjálfsögðu. Hvernig það? Að vísar ég bara með eitt barn með mér núna. Já. Og alveg frá Ítalíu og Sigurjóna heima. Já. Og hérna. Eru krakkarnir þínir eitthvað farnir að syngja eða sérð þú alfarið söngu þínum heimili? Veistu það, já, en hittir hann að máli, ég er litla stelpu 30 ára. Sem að syngur eiginlega bara frá morgni til kvölds. Já. Er hún ennþá svona lík þér? Ég man eftir myndaðin utan einhverju blaði og hún bara alveg eins og þú. Já, en þó hún ennþá verri ég pissi ekki á almenna væri svona. Allavega ekki svona fyrir fram að myndaðin að það vera. Segðu mér, nú hefur ferið þinn undanfarið verið alveg ævintýri líkastur. Hverju þakkar það? Já, við tölum Guð almáttan, ég þakka honum fyrst og fremst fyrir það. Síðan, kannski, ef ég get verið mjög heimskur að vinna úr því sem að Guð gaf mér og ég hef fengið digga aðstoð til þess líka. Já. Ég hef fengið góða aðila til að vinna með mér og ekki síst núna kona mín að undanfarið 16 ár. Já. Og þetta hefur bara saman lukkast. Ha. Áttu einhver hlutverk, einhver draumahlutverk sem þú eru ekki ennþá komist í tæri við? Nei, þau eru nú að sko... Já, eftir að syngja eina 2-3 óperu Verdi sem þó. Já. Og mér langaði mikið eins og til dæmis Ernani. Ég er búinn að syngja núna 13 óperu Verdi og eina 12-13 líka Puccini. En mér langar í Ernani, ég er búinn að syngja eiginlega meira á minna restin af því. Já. Fylgist eitthvað með starfi íslensku óperunar hérna heim? Já, lítillega, já, náttúrulega gegnum fjölmiðla og því er náttúrulega kannski öllu logið, ég veit það ekki. En ég geri það nú talsvett og ég hef nú aðeins hans á sko miklar áhyggjur að því það hef með öll saman. Nú, hver er? Ég reynar búin að hafa það alveg frá byrjun. Já. Af því að þrátt fyrir bjartsýni þá vissi ég að þetta gæti ekki blessast í þessum gýr sem það var. Nei. Og hérna... Og það getur heldur ekki blessast eins og á að því er haldið núna, þó ég sé bjartsýn. Já, og það er bara ein leið í að gera bara eins og alla menninga þjóðir heims og það er að renna þeim saman einhverju leiti að öllu þessum þremur stólpum, Þjóðleikhúsi og Sinfóníuhljómsveit Íslands og Íslensku óperunni. Og ég meina að vera reyti þetta einhverju fáum þúsund köllum og ég bara sagt þér það að þessi að framlag ríkisstjórna til Íslensku óperuna eru svona góð lög, nei, svo laun kollega minna. Í óperu heiminum? Já, áslaun. Framlag íslenska ríkis til íslensku óperunar. Þeir eru með þetta 50-60 milljónir og meira. Já. Á ári, góður óperusöngari. Ef hann getur eitthvað. En þú? Og nei, ég segi það ekki. En ég sagði kollega minni. Ok. en málið er að hérna, þetta er svo fáránlega lítill peningur og þetta er eins og ég sagði einhvern tímann að vera með gæra nýr snörn og gefa honum að drekka, skilur þessu. Já. Hefða gott rauðvinn eitthvað svona, svo blessað.
en hérna síðan þarf að auka ef þú gefur mér tíma þá þarf að auka skyldur sinfóníuhljómsveitarinnar þarf að borga mér meira þarf að bæta við svona hálfri hljómsveit þannig að við getum verið með næstum því tvöfalt batterí í gangi það þarf að ráða hérna 20-30 manns í kór hafa atvinnu kór sem þjónar öllu landinu hann þjónar útvarpi sjónvarpi kemur þú ekki bara einhvern heim og verður óperustjóri og nei ég þarf að vera menningamálaráðherra það nefnilega það vand sko að staffa yfir því og ég myndi ekki gera þetta eins og gert í dag ég myndi að hægri mið og hægri stjórn og tóm og kommunist sem stjórnaði þetta bara listamennir ráða listamennir ráða og hann verður náttúrulega vera með réttan fána líka helst í hendinni en réttan lit en mér finnst það svolítið skrítið að ég svona frekar hægri maður að ég þurfa að díla við svo hérna. Þú sem er svo elskuleg, ég hef aldrei trúið því ég þurfa að díla svo eiginlega hálfgerð að koma að það er svona, það er mjög óvenjulegt fyrir mig vegna þess að erlendi þá skiptir ríkistjórn, þá skiptir allar þess að hugla sem ráða í óperuhúsum og sinfóníuhljómsveitum og það þeim bara hent út af því að menn vilja að þeir séu sem næst þetta er kannski ólýðræðislegt, ég veit ekki þeir séu svona því sem næst þeirra skoðanar, skilur á hlutunum en það er þetta er frumskilyrði því sjá það ef að Þjóðleikhúsi og við erum með fína þjóðleikhússtjóra búin að gera frábæra hluti að verkefni hans er allt og einfalt fyrir góða mann að vera að dunda sig við að stjórna leikurum og punktu basta ég meina hérna að vera óperusöngur óperettur, ballett en veistu hvað leikar í Þjóðleikhúsinu sem búin að vinna þar til dæmis í 30-40 ári með í mánuðarlega það er skammalegt það er svona 100 og kannski 30.000 krónur í mánuði já, alveg út ég meina þeir eru ekki allir góður heldur þeir eru fáið þau þeir eru margir ágæti, Kristján já, það er, ég sagði það ekki heldur en þeir eru margir mjög góða leikara og þarna þarf heldur má það ekki vera að hérna sem því miður þá þegar þú erum fastráðin hvort því Þjóðleikhúsinu eða óperun erlendis eða hvað sem er að þá er þetta svona eitthvað gamalt koma ráða að borga öllum eins skilur en þetta verður að fara eftir hérna bravúr og eftirspurn Já, en þannig að þetta fer náttúrulega líka eftir smekk vegna þess að til dæmis eins og þjóðleikhússtjóri sem situr í ákveði mörg ár hann ræður það starfsfólk sem að hann hefur smekk fyrir ekki satt fyrir ekki satt og Já, það þjóðleikhússtjóri ráður líka reyndar Já, kemur að því einhverju leiti þannig að þetta verður alltaf dóldið undir smekk eins og þeir eru í rosalega sterkri stöðu En máli er það, það sem ég vil sem svona aristokrat svolítið hann fær hæðstu laun, búntu basta, það er svo einfalt. Þú verður bara einhvern tíma menningamálar á þeirra, Kristján. Þú sér það, Halldór Laxness var aristokrat eftir allt saman, þetta er að fóra að græða peninga. Þá sá hann bara, og gæð. Það er mörgum þótt gott að græða peninga. Það er mörgum þótt gott að græða peninga. Já, já. Heyrðu, yfir í aðra sálma og aðeins meir um Ítalíu, ertu flinkur að elda ítalskan mat? Sko, ég hef aldrei sagt verið flinkur að syngja en að elda mat er ég mjög flinkur. Ég hefur mataræði áhrif á röddina. Já, mikið. Og er eitthvað ákveðið sem þú borðar fyrir tónleika eða? Já, ég til dæmis, það er margir sem álita að sterku matur sé slæmir í maga, en það er alrangt. Vegna þess að ef það er mikla magasýru, þá er betra að bæta við sterku mat. Og þá tekur bara náttúrulega við og lækkar sýrun í maganum. En það sem að fer mjög okkur til þess Íslendinga og þjóðverið til dæmis er þetta sós og rjóma kjaftaði allt saman og rjóma með hveiti og smjur og það er vont fyrir röddina? Já, það er bara vont fyrir líkamann. Og þetta er þungt og erfitt að melta þetta, ég nærði sólarhringinn að melta þetta. Staðan fyrir þetta með góðan pastadisk og án rjóma og svona rugl, þá bara hérna meltur þetta á 2-3 tímum. Og þið líður eins og milljón box á eftir. Eins og milljón box? Sefur betur og gerir allt betur. Já. Hérna... Þannig ég borða svolítið létt pasta fyrir söng. Og ég gæti bara ekki sungið á hans. Nei. Ef alla. Er hérna atvinnu söngvar á þínu kalibri, lifir þetta fólk ekki stöðum ótta við það að missa röddina? Nei. Ég, sko, góður óperu söngvar frá náttúrunna hendi. Og það má ganga helvíti mikið á
náttúru talent á að missa röddina bara sér svona. En hittir hann að mál að hafa komið fyrir mig. Og ég get sett svolítið að spúki í hérna söga því. Ég var einsinni í hérna, sem betur verið bara einsinni komið fyrir mig. Hún bara fór alveg. Og ég var í hérna, í Dresden. Og meiri sé einna fyrstu svona vestur-evrósku söngur sem að þeir borguru eðlilega og hérna var í kringum nýja produksjónum, nýja uppfærslu. Og við vorum hérna alveg frábær sóprann, hérna, Michelle Kreider, meiri háttar sóprann. Og hérna, við erum hérna, við syngjum og æfum og allt og langar æfingar en 6 vikur. Og svo fyrir ég frumsýninga, það var ok, svo fyrir ég 3. og 4. Og ég finn þetta svona smá dalar hjá mér og ég finn að ég kom inn í helviti mikla klemmu. Og það er alltaf einn til, svona cover eins og segja. Og það var spánskur strákur, bara helviti góður. Og hann var þarna alla dagana, nema, ég verð nú að segja sjálfum mér til hóls að ég hef búin að cancela sko 3-4 sýningum á 20 ára ferli. Þannig að það veit allir óperuheimurinn að þeir gæðis aldrei mendis. Þannig að þeir treyst... Þú klikkar ekki? Já, þeir treysta mér meiri sem í þessu tilfelli MOF. Og við erum þarna og Vjótti sem stjórnar og vinur minn ítalskur. Og við erum á að niðurförinu í hótel og niður á restaurant og borðum sýningadaginn. Og ég segi, Marcello, non ce lo faccio oggi. Það er að segja, ég get ekki sungið í dag. Ég finn þetta bara alveg að fara. Hvað í lagi með ekki eitt mál? Ég meina það. Jæja, hann hringir óperustjórann. Óperustjórann segir, já. Það er nokkert með það, hann verður að syngja. Vegna þess að við gáum gæjanu frí í gær, hann var til Spánar. Sá sem áttu að kofera mig. Þannig að hann var ekkert eins og staðnum. Og þú fær ekkert bara að rata með þessi bingo, svo hann bara kemur ekki í rekkið hérna niður. Þannig að, og sérstaklega samdæg. Þannig að mér var auðs upp á svið og ég byrja á Chale Estate, að Rarinu, og það er alveg bara smiðið, sko, og næja ljúka henni svona mello. Og síðan er hellingssöngur og eftir, og síðan er ég komið svo kallega nýlarsýnu, senu, þegar þau hittast Aida og Radames og faðir hennar Aida er í leyni að hlusta á hernaðarleyndamál hérna Egypta og hérna ég er bara í miðjum duett að þá bara smá svona fjarrætt út svo endi með að það var ekkert og ég fer svona bara gefst upp og Texas Vísu og segi Marcello non c'è più niente. Það er bara ekkert eftir, þetta er búið. Og tjöldin falla niður og það voru, það var pakk upp. Ég sé vitt að þú segir þetta. Þetta var bara... á sunnudags eftirmiðið og pakkað hús, alveg pakkað. Og öll þessi sýning og allt í kringum að var svona gara og mikið í sambandi mikið úr sem gert. Það var nú sterkar tögar. Það þetta er bara cancerat galerínu. Við vorum í miðri óperu. Það er nú sterk bein til þess að standast svona. Já, svo segir Marcello við mig, hörðu, ég hef nú bara aldrei fengið svona vel borgað fyrir lítið. Að því að sýningi var svo stutt. Já, og fram bara heim. Nú ertu á sífældi flakki og stundum langt frá fjölskyldinni. Verður aldrei einmana? Jú, það kemur fyrir. Og liggur það í símanum? Ef ég er ferlega eina, þá liggi í símanum. Og við tölust við, ég og Jóna kannski 3-4 sinni á dag. Og ef hún heyri svona viss tónn í mér, þá er bara flugvélinn og hún flýgur til mér eins og veska. Já. Það er ekkert... Gott að hafa svona portable wife. Já, portable, já. Svona walkman wife. Walkman wife. Og þá bara droppaði yfir eða þá ég hef einhver mögulega að koma mér heim. Já. Og það er náttúrulega vinningurinn að vera niður á meginlandinu. Má getur alltaf, sem sagt, þetta er svo stutt. Já. Ég get kannski verið í Berlín og eftir 2.5-3 tíma er ég komin heim í eldhús. Já. Eða þannig. Þannig að elda pasta þið sem þú ert að segja þér frá. Ef þú hugsað svona tilbaka, Kristján, hvað er kannski eftirminnilegast á ferlinum til þessa? Já, það er nú mjög, hérna... Hvað varstu ánægðastu með þig? Ég var ánægðastu með mig á Scala, í Milano. Já, auðvitað. 1988. Og... það var ofsaleg upplifun
og bara þú veist, hann meiri sér þjóðleikursin er svona sérstök karakterlíkt og andrúmsloft og en þarna það ótrúlegt þú labbar hérna til göngun ég fann líktina að Gilly og Caruso og Franco Corelli og öllum eins og vinnum mínum sko sem ég dái og þú bara þetta var svo stórkostlegt og ég var með sömu, það var ennþá sama stóllinn og sama piano sem að Gilly var að pikka á og sömu hérna fatahengin og allt, ég meni þetta alveg ótrúlegt og það alveg númer eitt já. Þó maður væri náttúrulega alveg að gera í buksuna þannig laga já, já. En það var, ég man að ég sat út á vagnum og var að bíða eftir að ég sendur inn og ég sé öll þessi ljós og sé gamla vin minn Gian Andrea gaf að þeirri sem að hélt mikið upp á mig blessu sem minning hans og ég held ég að gert hvað hérna 7-8 nýjar pródúsunum það sko þannig að business þeir eftir að þá ráða þeir hljómsveitarstjórnar og ég sé hann þetta gamla kallið sko þá var hann áttrætt og öll þessi ljós og ég get svarið það ég var svona alveg við það að líða við mig já. Og ég að snýst allt saman ég sé æja allan að fara klúðra þessu núna æja eftir allt allan kjaftin og allt og bara gera á því hérna og ég svona kýldi mig upp sko í rólitorm þannig ég var alveg orðin svo ljón sko rá ei og hérna og gekk þrumu vel já alveg dundur já. Ofsalega gaman. Er þetta satt að óperusöngurinnar séu svona miklir skaphundar? Eru stundum slagsmál baksvið í séu óperinu og svona? Nei, það er sko... Ég er betri en þú já, og... Já, kettlingarnir eru náttúrulega rosalega, sko. Nó, já. Já. Það er hérna... Þær eru stundum rosalega, sko. Og þá vondar við hverja aðra er að... Ég veistu, ég er svo satt... Sá tenor, ég veldi þessum að flesta tenora að vinum. Já. Og svo sé Jón að við með fyrir maður koncert. Ég sé, djöfull var þetta flott, það var æðislega strákur. Hvað þér finnst þér allir æðislega sá hún? En það láttur að ég veit hvað þetta kostar og hvað er bakvið og hvað eru búin að ganga í gegnum og þess að hann er. Það lítur að skipta líka miklu máli að halda eftir einhverju örlæti fyrir þá sem er í kringum hann, ekki reynd? Jú, veistu það, góður listamaður, já þú veist, ég þarf ekki að segja það. Að hann með stórt hjarta og örlátur og enda er það náttúrulega hluti að þessu að svona meðal ljón er sá sem gefur ekki það sem hann á. Já. Hvorki að ná það ekki til eða ræður ekki við að gefa frá sér og þetta ræðist af því, sko. Hvað? Ég þannig að geta að segja um það, eitthvað. Jú, þú ert alltaf að segja mér um það, Kristján, heyrðu, en segðu mér, hvað hlustu, hvaða músík hlustu þið á svona heima í stofu, þið Sigurjón? Já, ég get sagt þið það, að það er nú kannski, má segja, svona ekki kannski á hæðsta standard, tónlistlega að sé. Nei. En ég var að hugsa á tímabili að fljúga heim og ganga frá Latta, alveg. Frá Latta? Já. Já. Vegna þess að það var Latti frá morgni til kvölds já. Og það var Latti í bílnum og það var Latti allstaðar. Það var konstant með börnina svo. Já, einmitt. Og við gerum mikið að ferðast milli... Mikil samkefni. Já, það var skelfilegt. Nei, það var helviti góð. En hérna, hvað kaffi brúsa kallar og allt það og svo já. Þegar hann fór að syngja og allt það. Alveg frábært og krakkarnir voru alveg vitlaus í þetta sko. Hafið þið ekkert kynnt börnin eitthvað fyrir svona aðeins nýrri komikurum, þannig svona? Jó, sko, nei, en hittir og svo sér Björgvin Halldórsson mig alveg. Já. Hann hafði pundar á mig öllu sem hann gefur út og aðri gefur út á Íslandi. Já. Þannig að þrátt fyrir það, þá fylgist þið nokkuð vel með þessu sko. Já. Heyrðu, ég veit að þú ætlar að syngja fyrir okkur. En það? Já, eitt lag. Borgar þú vel? Ég borgar rosalega vel. En það ekki? Jú, Markús Örn borgar svo rosalega vel. Já, ég veit það. Og hérna, ég veit að þú ætlar að syngja Bláu augun þín, sem já. Er eftir hann Gunnar Þóðar og ég ætla að spyrja þig, múta hann þér til þess að syngja þetta? Nei, hann þarf að segja þess ekki að Gunni. Þú veist að við erum búin að þekkjast í mörg ár og raunar hef ég búin að syngja nokkur sinnum Já, á mörgum ástæðum, en við höfum verið að dúlla saman svona í gegnum tíðina og ég hef ofsalega mikið haldið upp á þetta lag alla tíð. Og þetta er eina af þessum perlum sem
allir þekkja og búin að þekkja það eitthvað 100 ár og hérna 250 ár. Þetta er eitthvað sem að gleymist aldrei. Nei. Þetta er þessi laglína eins og Verdi gamli sagði. Þetta er sem að hlutinu auðveldari þá fallir hann en hann þarf að vera pjúr. Þú veist, koma frá hjartanu. Mm-hmm. Og það er bara öll sagan og blá augu þín koma það. Heyrðu, við skulum bara heyra því að syngja þetta lag og já, ég þakka þér innilega fyrir komuna, Kristján. Þakka þér fyrir, skrumi. Það var alveg frábært. Þetta var rosa gaman. Já, rosa gaman. Rosa. Já, gerinn og guðið. Já. Takk fyrir, já, já. Já. Augun þín blikar í